السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, уьч-дёрт гюн алда бусурман тарих булан бизин йылыбыз янгырды. Гьали биз 1448-нчи йылгъа гирдик. Бу Мугьаррам айны дёртюнчю гюню бугюн. Шу бусурман тарихге байлавлу бираз баянлыкъ этейим. Неге тюгюл, бу бизин бусурманларыбызны тарихи. Муну биз билмеге тарыкъбыз, англамагъа тарыкъбыз. Яшларыбызгъа уьйретмеге, англашдырмагъа тарыкъбыз. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, халифа болуп, шо халифалыкъны ишлерин юрютеген заманда баягъы кагъызлар геле болгъан оьзюгер, оьзю кагъызлар йибере болгъан, гьаким чи, пача. Сонг бир ишлеге байлавлу тархны эсгермеге тарыкъ бола болгъан. Тарх, гьали къумукъча сёз, русча айтгъанда дата деп айтылына. Бир заман булан белгилемекге айтылына. Эгер де англамайгъанлар бар буса, айтаман дагъы. Олар айларны къоллай болгъан. Шаввал ай яда Шаъбан ай, муна гьана шулай иш болажакъ яда иш болду деп. Шо айларны къоллай болгъан, тек даим о бютюнлюк этмей болгъан. Гьали Шаъбан ай деп къойгъан булан, къайсы Шаъбан айдыр о? Гетген Шаъбан аймы, гележек Шаъбан аймы? О саялгъа шу ишкалы болгъан буларны. Гьали бу мен эсгереген хабарны бу Ал-Гьафиз Ибну Гьажар, рагьимагьуллагьу таала, Фатгьул Бари деген китабында эсгерген. Ону мен къысгъартып гьасилин айтаман сизге. Умар, радияллагьу ангьу, асгьабаларны жыйгъан мушавара этмеге. Я шулай биз, бусурманлар, биз шу палан вакътиден башлап бизин тарихибиз юрюсюн деп шулай белгилемеге тарыкъбыз. Шо гьакъда мушавара этейик деп, гьасили, асгьабалар жыйылынгъан. Онда мушавара этилинегенде гьар асгьаба оьзюню пикрусун айта болгъан. Бир-бир асгьабалар айта болгъан, шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам тувгъан йылны вакътини алып, ай, бусурманларны тарихи шондан башлансын, шолай санайыкъ дей болгъан. Бирлери айта болгъан, я, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа вагью гелип, Аллагьу Тааладан хабар гелип, шо дин берилинген вакътиден башлансын бизин тарихибиз, шону санайыкъ дей болгъан. Гьатта бирлери Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген вакътини, шону санайыкъ, шону тарих этейик деп, гьариси шолай гьар тюрлю пикруларын айта болгъан. Сонг Али асгьаба алайгьиссалам оьзюгер гезик гелген заманда о айтгъан, я, Пайхаммарыбыз да алайгьиссалату вассалам, сонг буса о девюрдеги, ай, оьзлер, асгьабалар, бусурманлар Маккадан Мадинагъа гёчген вакътини, шо Мадинагъа етишген вакътиден башлап шолай санасакъ, арив гёремен деген. Шо пикруну Умар асгьаба да, радияллагьу ангьу, ошатгъан. Шондан сонг, гьали шо биринчи Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, асгьабалар Маккадан Мадинагъа гёчюп, шо Мадинагъа етишген замандан башлап, муна гьана бизин тарихибиз, бусурманларны тарихи шондан башлана. 1448 йыл алда болгъан муна гьана шу иш. Гьали алимлер негер шу гьижра булан башлады экен, негер шо пикругъа асгьабалар гелди, негер шону арив гёрдю экен деп, шогъар тюрлю-тюрлю жаваплар бере. Барын да эсгере турмайым, бир шолар берген жавапны эсгерип къояйым, къардашлар. Неге тюгюл, гьижра этмакъда, гьали Маккадан Мадинагъа гёчмакъда, шо вакътиде, шо девюрде инг де бусурман адам Аллагь ёлунда харжламакъны гёрсетген. Гьали ойлашып къарайыкъ, къардашлар. Гьали биз Дагъыстанда, оьзлерибизни шагьарларыбызда, юртларыбызда яшап турабыз. Уьйлерибиз бар, Аллагьгъа гьар макътав. Ишибиз бар дейгенлей, хоншуларыбыз бар, къардашларыбыз бар. Гьали бир вакътиде буйрукъ гелип, гьали бар да шону къоюп, уьйлерингни де къоясан, ишингни де къоясан дейгенлей, онда танышларынг бар, къурдашларынг бар, олардан да айрылып, гёчюп гетип къалмагъа тарыкъ ят ерге. Нечик адамгъа къыйын тиеген затдыр. Она гьана шо къыйынлыкъны Аллагь учун гётермекни инг де уллу суратын гёрсете. Асгьабалар Аллагь учун, Аллагьны буйругъуна гёре Маккадан Мадинагъа гёчюп. Гьали биз не пайда алмагъа тарыкъбыз? Гьали асгьабалар Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам тувгъан вакътиге байламады тарихни, гечинген вакътисине байламады тарихни. Биринчилей вагью гелип, Жабрайыл малайик булан ёлукъгъан вакътисине байламайлы, шу гьижрагъа байлавлу. Аллагь учун гёчмекге байлады шолар шону. Ай, шундан биз ишара алмагъа тарыкъбыз, биз де бизин яшавубузну болгъан чагъы харжламакъ дейген маънагъа къурмагъа тарыкъбыз. Меники магъа деп турмайлы, меники де дюр, мени булан бирче къардашларымныки де дюр деп, муна гьана шулай харжламакъ, тадгьия дей шогъар арапча. Гьали янгыз малны харжламакъ мурат тюгюл мунда. Озокъда, бугъар мал да гире, Аллагь ёлунда малын харжламакъ. Аллагь ёлунда оьзюню вакътисин харжламакъ. Башгъа адамлагъа пайда бола буса шондан. Аллагь ёлунда оьзюню гьюнерин харжламакъ. Сени бир гьюнеринг бар буса, айрыча билегенинг бар буса, къызгъанмайлы харжла, гёрсет башгъалагъа. Илмунгну харжла. Муна гьана болгъан чагъы сен яшавунгну харжламакъ дейген маънагъа байлап къуруп бажарсанг, муна гьана шу бусурманлар негер оьзлерини тарихин гьижрагъа байлагъаныны маънасын англама да англажакъсан, пайдаланма да пайдаланажакъсан. Амма даим меники магъа деп турсанг, эгоизм дей русча айтгъан заманда. Муна гьана бу бизин динибиз рази болагъан маъна тюгюл. Шундан болгъан чагъы, къардашлар, арек болмагъа къаст этербиз. Шу маъналарны, гьали бизин тарихибиз нечик башланагъанны гьали биз де билип, шулай олтургъан заманда уьйде яшларыбызгъа да уьйретме де уьйретейик. Шунда гьали эсгерилинген маъналагъа да ишара этейик. Гиччи заманындан берли эшитип турсун. Ола, уланым, къызым, даим меники деп турма. Сеники де болсун, шо кепде дёрт де янынгдагъы сени къардашларынг, къурдашларынг, оланыки де болсун деп, муна гьана шуну, Аллагь буюрса, юрютмеге къаст этербиз. Сонг гьали олар о гьижрагъа байламакъгъа токъташгъан сонг, гьали биринчи ай, муна гьали биз эсгерип гетдик, гьали биз Мугьаррам айдабыз. Шо Мугьаррам айны биринчи ай этген, шону да себеби Аллагьдыр бек билеген. Неге тюгюл, адамлар янгы гьажны къылып, гьаждан парахат болуп, бир янгыдан гьали оьзлерини бир динге байлавлу яшавун башлайгъан йимик. Шо уллу ибадатны этип битип, гьали муна гьана янгыдан бир динге, яшавгъа урунагъан йимик. Она гьана о саялыгъа Мугьаррам ай биринчи айгъа саналынгъан. Бу бир яндан. Бирдагъы яндан, къардашлар, оьзю бу сыйлы Мугьаррам ай айрыча Аллагьу Тааланы ягъында сыйлы айлардан саналына. Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам сорагъан болгъан: «Рамазан айдан сонг дагъы булай инг де сыйлы ораза тутмакъ не вакътиде яхшыдыр?» — дегенде, Пайхаммарыбыз айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Афдалу сиями баъда Рамазан шагьруллагьил Мугьаррам», — деген. Рамазан айдан сонг инг де сыйлы ораза тутулунмагъа болагъан, ай, сюннет ораза, шу Мугьаррам ай тутулунагъан ораза деген. «Ва афдалу салати баъдал фариза къиямул лайли». Яда салатул лайли, ав кама къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам. Борч намаздан сонг инг де сыйлы къылынагъан сюннет намазлар гече туруп къылынагъан намаз деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. О саялгъа айрыча бираз ибадатгъа агьамият берербиз шу Мугьаррам ай. Сонг да, къардашлар, Мугьаррам айны ичинде айрыча сыйлы гюн бардыр, оьзю де о Ашура гюн. Гьали шу гелеген хамис гюн шо Ашура гюн болуп геле. Бу гьакъда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айрыча гьадисинде эсгерген. Маънасы булай геле, Пайхаммарыбыз айта алейгьиссалату вассалам: «Шу Ашура гюн ораза тутгъан адам, умут этемен, Аллагьу Таала бир йыл алда этген гюнагьларын гечер», — деп. Ай, гиччи гюнагьларыны Аллагьу Таала шо бир йылны узагъында этилинген шу ораза тутса, шону сыйлылыгъындан, иншааллагь, Аллагьу Таала оьтгерив этип гечип къояр. О саялгъа къаст этербиз, иншааллагь. Дагъы да алимлер эсгере, алдындагъы гюнде тутмакъ, тогъузунчу гюнде тутмакъ, о да яхшы, о да сюннет. О бажарылмаса, нечик де шу 10-нчу гюн, Ашура гюн сама, Аллагь буюрса, къаст этербиз, иншааллагь. Сонг да, къардашлар, Ашура гюнге байлавлу дагъы да бир масъала бар. Бираз бу юрекге пашманлыкъ гелтиреген масъала. Ашура гюн, оьзю де шу жума гюн болгъан, бизин бийибиз Гьусейн алейгьиссалам, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам къызыны уланы зулмугъа къаршы туруп, шагьит болуп гетген шу Ашура гюн. Ашура гюн гелеген заманда шу маънаны да, къардашлар, юрекде сакъламагъа къарайыкъ. Гьали бизин бийибиз, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьзю сав туралы гьакимликни юрютген. Пайхаммар да болгъан бир яндан, алейгьиссалату вассалам. Сонг да гьакимлик де оьзюню къолунда болгъан. Ондан сонг биз билебиз дагъы дёрт халифа: Абубакар, радияллагьу ангьу, Умар асгьаба, Усман асгьаба, ондан сонг Али асгьаба, радияллагьу ангьум жамиан. Бу дёрт де халифа шу биз эсгерген гезик булан гьакимликни юрютюп гелген. Сонг Али асгьабадан сонг онда бир питнелер болуп, Али асгьаба да шагьит болуп, иншааллагь, дюньядан гетген сонг, бусурманлагъа Муавия пача болгъан. Муавия 20 йылгъа ювукъ пачалыкъны юрютген. Оьзю ажалы ювукъ болгъан заманда къарагъанда, къырыйындагъы адамлар: «Я, сенден сонг сени уланынгны къоюп къой, Язитни къой», — деп, гьариси о якъдан, бу якъдан баягъы олай гьаким адамгъа ялынагъанлар бола даим. Сёйлей туруп, шо пикруну арив гёрген. Оьзю гьатта сав туралы да, менден сонг шу Язит болар, гьакимликни мени уланым юрютер деп, шо гьукмуну чыгъартгъан Муавия. О заман Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам асгьабалары болгъан, сыйлы асгьабалары болгъан. Абдуллагь ибну Умар йимик, Абдуллагь ибну Аббас йимик, дагъы да башгъа асгьабалар болгъан. Оланы арасында Гьусейн алейгьиссалам, о да болгъан. Гьали бу Язит, къардашлар, гьакимликге тийишли адам тюгюл. Бу, Аллагь сакъласын, айтылгъан пасыкъ адам болгъан, зулмучу адам болгъан. Шогъар гьали, валлагь, шу адам пача болажакъ деп, гьатта шо заман бар асгьабалар да, нечик де гьали адамлар буланы авзуна къарай чы, булар не айтар экен деп къаравуллай. Гьали оьзюню вакътисинде Гьусейинден дагъы сыйлы адам болмагъан. Ай, бу да шогъар мюкюрлюк этип, валлагь, дюр деп, оьзю мен де шуну тюбюнде, гьакимлигини тюбюнде болажакъман деп, шогъар рази болса, бир башгъа адамлагъа да бир уллу эркин ёл йимик болажакъ деп, шо гьакимлигине шону рази болмай, къаршы чыкъгъан адам Гьусейин алейгьиссалам. Шо къаршы чыгъып, шо зулмугъа, шо ёлда оьзюню жанын берип гетген адам. Онда энди бу хабары муну узакъ, гьали муну хабарын хабарламакъ мурат тюгюл, лап гьасил ерине ишара этип къояйыкъ. Иракда онда, гел мунда, сен мунда гелсенг, сени янынгны тутажакъбыз деп айта туруп, кагъызлар яза туруп, о кепде Иракгъа чакъыргъан. Сонг буса чакъырма да чакъырып, ондагъылар Гьусейин алейгьиссаламгъа хыянатлыкъ этген. Шонда Куфагъа барагъан ёлунда шо Язитни аскерлери къаршы чыгъып, шонда муну тутмагъа къарап дегенлей, къолгъа гел деп зат этип, гьасили олагъа рази болмайлы, шонда къаршы туруп, оьзю де, оьзюню булан дагъы да ёлдашлыкъ этеген ювукълары да, къурдашлары да, агьлюлери де, барысы да шонда къаршы явуша туруп, шолагъа къолгъа бармайлы, шулай шагьит болуп, шо зулмугъа рази болмайлы, шулай жанын берип гетген адамдыр, къардашлар, Гьусейин алейгьиссалам. Ашура гюнде шу маънаны, къардашлар, унутмайыкъ. Юрегибизде болсун. Сонг буса шу маънадан алагъан пайдабыз да болсун. Гьали инг де оьзюню вакътисинде сыйлы адам, бугъар шек ёкъ, къардашлар. Насигьатларда эсгергенбиз, нечик Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сюе болгъан. «Гьусайнун минни ва ана мин Гьусайн». Гьусайн менден, мен де Гьусайнданман деп айта болгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Шончакъы да бир затгъа санай болгъан оьзюню де, Гьусайнны да. Шончакъы да кёп сюеген адам болгъан. Она гьана шолай сыйлы адам зулмугъа бойнун бермейли, зулмугъа къаршы чыгъып, оьзюню яшавун берип гетген. Гьали биз Гьусейинни алейгьиссалам сюе бусакъ, шону яшавундан бизге мисал ала бусакъ, къардашлар, лап да уллу пайда бизде жаныбыз, къаныбыз булан зулмуну сюймей, шогъар къаршы чыкъмагъа тарыкъ адамларбыз. Шону инг де биринчи аламаты, булай арив сёзлер айтмагъа енгил бола, къардашлар. Иш сёзден тюгюл. Шолай айтагъан адамны тергеп болабыз биз. Инг де биринчи аламаты, зулмуну сюймейген адамны оьзю зулму этмес бир заманда да. О саялгъа оьзлер оьзлерибизге, муна гьана, къардашлар, шу дарсны алайыкъ. Гьали шону баракатындан, Аллагь буюрса, нечик шо адам зулмуну сюймей болгъан, шогъар гёре, иншааллагь, мен шондан мисал ала бусам, мен де бир адамгъа да, Аллагь буюрса, къаст этермен. Озокъда, адам хантав, сёйлеп къоя, юрегине тийип, бир яман айтып къоя бир башгъа адамгъа. Энни гюнагьсыз болмай, билген сонг гьазир шону этген ишингни тюзлемеге тарыкъ. Тек башындан башлап, иншааллагь, мен шу зулмудан арек боларман. Адамланы намусуна да тиймесмен, адамланы малларын да алмасман, адамланы алдатма да алдатмасман деп, муна гьана биринчилей инг де уллу аламат шудур, къардашлар. Воре бир адамгъа да зулму этме. Сен де зулму этме. Сагъа зулму этегенге де воре рази болма. Озокъда, сагъа бирев яман сёйлеп къойса, яман иш этип къойса, бары да халкъ булан чабып барып, ябуш, мен зулмуну къабул этмеймен деп, олай эт деп айтмайман. Гечип къоймагъа да тарыкъ, оьтгерип къоймагъа да тарыкъ, агьамият бермеге тарыкъ масъалалар да бола, гёз юмуп къоймагъа тарыкъ масъалалар да бола. Тек зулмуну къабул этме деп айтагъаным, башындан башлап адам оьзю оьзюню эксик этеген гьалгъа салып, шо гьалгъа рази болма. Мисал учун, мен бир башгъа адамланы алдына барып, гьакимлени алдына барып, байланы алдына барып, шолагъа ялынып, 100 000 манат къазангъынча, оьзюнг оьзюнге айт: «Валлагьи, оьзюмню терим булан 1000 манат къазанайым мен, оьзюмню намусумну да сакълап, эксик де болмай, муна гьана шу артыкъ болажакъ», — деп, муна гьана шу ягъындан оьзюнге бакъгъан якъда да эксикликге де, зулмугъа да рази болма. Муна гьана шулай этип, шулай этсенг, Гьусейин алейгьиссаламдан мисал алгъан адамлардан боларсан. Оьзюнг де зулму этме, оьзюнге де зулмуну къабул этме, къардашлар. Уьчюнчюлей, бек агьамиятлы, сени алдынгда зулму юрюле буса, шогъар да чыдама. Бирев биревге зулму эте буса, озокъда, гючюнг чата буса, оьзюнге, сагъа артыкъ зулму болмай буса, шо заман къолунг булан да, сёзюнг булан да, юрегинг булан да зулмуну токътатмагъа къара. Неге тюгюл, герти зулмуну сюймейген адам, оьзюгер бирев зулму этгенде сюймейген йимик, оьзю де башгъагъа зулму этмейген йимик, алдында зулму этиле буса, шогъар да чыдап болмай. Валлагьи, валлагьил азим, болмай. Болмай, чыдап болмай. О саялгъа башгъа адамгъа сени алдынгда зулму этиле буса, нечакъы бола бусанг, сагъа гьатдан озуп шондан зарал болмай буса, шо заман шо зулмуну токътамагъа къара. Сагъа зарал бола буса, иш булан токътатма къарагъанда, сёз булан сама айт. Сёз булан да болмай бусанг, жанынг, къанынг булан, юрегинг булан сама къаршылыкъ билдиртип, шолай зулму юрюлеген ерден туруп, тайып, гетип сама къал. Муна гьана шулай этмеге тарыкъ гертиден де зулмуну сюймейгенлер, гертиден де бизин бийибиз Гьусейин алейгьиссаламдан пайдаланма сюегенлер. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таалагъа ялбарабыз. Сёзлерибиз арив йимик, къардашлар, ишлерибизде, юреклерибизде шу масъалагъа бакъгъан якъда Аллагь рази болагъан кюйде арив болсун, я Аллагь. Гьакъ юрегибиз булан, жаныбыз, къаныбыз булан зулмуну сюймейгенлерден Аллагьу Таала бизин этсин. Шолай ачыкъ тавба этмейген зулмучулар булан къурдашлыкъны, ювукълукъну излейгенлерден, шолайланы макътайгъанлардан Аллагьу Таала бизин этип къоймасын. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.